Joto no lamchak so wo, himba YouTube channel dei khe ye, aini mung khe Dobin. Nang aini channel no ktang khe nang abo set ma zaga setlai ye, tre being no hoih ma zaga hoihlai di, share khe nai. Akhe tini kaukma the thai ni sa ni hingmo khe, lai thanngnai Grace English Medium School, Joysri, wo ni sao hoih yagmo abo rao no taoh jora pho rom pho rom ya, ma pho khe ya. Abo ni baoh panda wo tini yo joto houhgra rao bai khe ye, aro wo thanng ye, nailaimo abo kauma rao no chung khna na. Boro wo kauma sanaiha khe, chini bromnang Debendro se, bung pakma hingsa aro ni kaukma no chung khnalai na taoh wo. Tong dei, chung nangkhruh nai. Mami khe chung chini social liability ni bepar, abo bai chung abo no, okhore okhore chung abo no naisom ye palo tong ou. Aro mi bari dukho klái ou, je ro pore tongmo no, ro 200 tei ka ou, standard, class 8. Standard 8. Standard to 8. Standard to 8, boro tong ou, teaching staff tong ou, 10 jona ka ou, khrouhchi ka ou, abo khe chung ro naiphai ha, buskang porikha tongmo, sompurno banchalong ha, tosnos ong ha, prochur khoti ong ha, near about 9 lakhs rao khoti ong ha, school ni somosto sompotti, abo bai chung bari khe dukho klái ou, aro mi chung prosason no sa ou, FIR khe phai pho, prosason culprit no tini porjonto arrest khe ya, arrest khe na chesta khe ya, abo bai chung prosason no SDM de ong, SP, DM, abo khe chung buskang wo deputation ri nai, ebong culprit no immediate arrest ma khe nai, ebong bini ain no to je sasti tongmo, bidhan tongmo, abo khe sasti prodan ma khe nai. Pasapasi chung sorkar no abedon khe ou je taratari boro no immediately compensation brao no ri ni ong thou, ebong brao no security ri ni ong thou, boundary, school boundary, pakka boundary ong thou, pakka wall ong thou, abo chung bar bar chung sa ou, karon boro wo ekta English medium school tong ha hing khe, jodio bo missionary dong ha, ba dhormiyo onusthan bai dong ha, abo chung nai ya. Chung nai ou sikha. Sikha khe asol chini jati ni bo ye, imang chung ou. Ar khe bo ye chini team rao pho naiphai ha, sompurno chung nai ha. Khe boro chung bari khusi ou tini yo, chung khub bhagyoban. Boro chini buskang wo tini Laljuri RD block ni manoniyo BAC chairman Srijukto Ajonto Kumar, Ajonto Kumar Chowdhury, ebong e loge wo bini loge wo roni je social activist keha tong ou, bung no chung abo takhu, chini takhu rao no mai sing ye, chung bari khe khusi ou, aro mi taoh wo chini cameraman manoniyo BAC chairman no boro ni detail biboron songkhipto babe, detail ya pho songkhipto babe, deeply bung discussion khe nai joto ni buskang wo.